Абзиара шәымаз, ҳтелехәаԥшцәа! Шәара шәахәаԥшуеит Аус ду аԥсуа телехәаԥшраҿы. Годы проходят, но не беда. Театр не мода, вечен всегда. На столе в гримёрной парик лежит. Всё волнением дышит. Театр — жизнь. Ҳатеатрқәа рыҩбагьы рхыбрақәа даараӡа иԥшӡоуп. Ауаҩы дахьагәыдыԥшылогьы еиликаар илшоит акультура ишахәышҭаароу. Аԥсуеи аурыс драматә театрқәеи аҳҭнықалақь агәҭаҵәҟьа иахьыҟоу адагьы еигәылацәоуп, ԥшҭак еицҭанхоит. Аҩныҵҟатәи адәы иалоу амҩахәасҭа ала театрк аҟынтәи егьи ашҟа уиасырц азыҳәаны минуҭӡак ауп иуҭаху. Ҳаамҭазы ауаатәыҩса рыԥсҭазаараҿы адунеи зегьтәи абызкаҭаҳа аҭыԥ ду анааннакыла, ауаҩы иааӡара, уи ииашаны ихаҭара ашьақәгылара иус дуны иаақәгылт. Лассы-лассы атеатр ахь иныҟәо ауаҩи, нас уахь анеира зцәыбаргәу излеиԥшыми? Раԥхьатәи ирҳауази, аҩбатәи ицәыӡуази? Абри атема ҳалацәажәоит иахьа. Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр шәаанаԥхьоит Ганс Христиан Андерсен иҩымҭала иқәыргылоу аспектакль «Асы аҳкәажә» ашҟа. Яркий свет полон залы сейчас. Тысячи разных взволнованных глаз. Они как судьи. Но и опять, как и 100 лет назад, театр всегда это рай, это ад, и так и будет. Уажәазы атеатр аҿы ҭынчроуп, аха сааҭк ашьҭахь арепетициақәа ирылагоит. Уи аԥсшьара аамҭа ҳхы иархәаны ҳаиԥылеит Аԥсуа драматә театр аҿы 42 шықәса актиорс аус зухьоу, Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист Виачеслав Арӡынба. Ҽаанбзиала шәнеиаат, гәырӷьара шәымазаат. Виачеслав заҟа роль наигӡахьоу хыԥхьаӡарала иагьигәалашәом, аха урҭ зегьы иԥсы рылоуп. Ааит, уара, амаҭ аԥсхаԥсы, уара знык иадамхаргьы абарҭ ахәыҷқәа шьамхы иқәуртәахьоу, ара иқәуртәахьоу. Ари Махаз аҟынтәи ауп. Уаҟа агыруа ироль наигӡон. Егьырҭ раасҭагьы бзиа ибоит, иагьизааигәоуп, иаарласынгьы арепертуар аҿы еиҭақәдыргылоит иҳәеит. Маиана анцәа биныҳәаат, Маиана анцәа бзиара бзыҟаиҵаат. Шәарҭ аԥсуаа ианакәзаалакгьы шәҵасқәа џьбарацәоуп ҳәа сҳәоит, избан акәзар, агыруа ироль шәасыхәмаруеит убра. Убас рҳәалоит, атеатр ахь раԥхьаӡа ушьаҿа анеихуга инаркны уи абзиабара уаанамхәазар, даҽазны агәыблра узцәырҵӡом ҳәа. Насгьы лассы-лассы арахь имҩахыҵуа игәарымҭар залшом ари ахыбра аҩныҵҟа зынӡа даҽа атмосферак шыҟоу, ауаа рыбжьы ныҵакны ажәабжьқәа шеибырҳәо рхы-рҿы иаҳа ишырхалашо. Аспектакль ашьҭахь ауаа иаҳагьы рҽырыԥсахуеит, аҭынчра цоит, иааиуеит ҳәаа змаӡам аемоциақәа. Рҟәаҟәа иқәыз ус хьанҭақәак наҟ инкажьны иласкәантараӡа иааҟалоит, ргәаанагарақәа еибырҳәоит. Насгьы ҭабуп ҳәа рарҳәоит асҟак аемоциа бзиақәа рызҭаз аспектакль алахәылацәагьы. Раԥхьаӡа акәны атеатр иадҳәало ақәгылара збеит сара зынӡа схәыҷын, ашкол ахь сцон, сымҩашьозар, абри ахԥатәи, аԥшьбатәи аклассқәа рзыҳәаноуп. Альбина Мқәаԥҳа атеатр ахь аныҟәара бзиа избо дреиуоуп. Алшара лымазар, илаҩлыжьуам уи аҭаара. Ҳашкол аҿы ҳарҵаҩцәа иҳарҳәеит, акьанџьақәа рыла ақәгылара мҩаԥысуеит. Сара хаҭала џьырхәатәуп, аладатәи џьырхәатәи аҿы ашкол аҿы аҵара сҵон, аҩадатәи џьырхәатәи ҳәа иахьашьҭоу ашкол аҟны, убраҟа атеатр аҟны аус зуа актиорцәа аҭааран иҟоуп ҳәа. Исгәалашәоит, абилеҭқәагьы ааҳхәеит убысҟаны. Ҳарҵаҩцәа ҳрыман ицеит убрахь, амала амҩа ҳшықәыз амш цәгьагьы ҳахьӡеит, амшгьы цәгьан, аха уеизгьы ҳаннеи агәалаҟазаара бзиа шҳанаҭаз еиԥш сгәалашәоит. Атеатр ауаҩы дааӡоит. Атеатр аҿоуп иаҳараӡакгьы иахьубо акультура. Абилеҭқәа зыԥсуеи? 300 мааҭ. Ҭабуп, ҭабуп идуӡӡаны. 300 мааҭ. Аспектакль ахәаԥшҩы инаҭо акырӡа еиҳауп. Адырра аизырҳара, акультура, иҵаулоу ахәыцрақәа, абызшәа арбеиара адагьы ахәаԥшҩы инаҭоит игәабзиаразы ихәарҭоу аемоциа бзиақәа. Аԥсихологцәа ус рҳәоит, анервтә чымазара еиқәзыртәо ахәшәқәа раасҭа акырӡа алҵшәа амоуп лассы-лассы атеатр аҭаара ҳәа. Дҳаман ҳара арҵаҩы Манана Борис-иԥҳа Қәачахьиа. Атеатр ахь убри хымԥада иҟоуп ҳанлаҳалак адырра ҳалҭон. Раԥхьаӡа акәны Иури Цезар иазкыз абра Аԥсуа драматә театр аҟны сахәаԥшит. Иахьеиԥшгьы исгәалашәоит ақәгылара. Усҟан ҳкурс зегь лыманы дааит, лара дхаҭа дҳацын арҵаҩы. Ақәгылара иссирны исыдыскылеит. Раԥхьаӡа адраматә театр аҩнуҵаҟа избаз қәгылароуп. Ҳара ауадаҩқәагьы ҳрықәшәахьеит, амамзаарагьы ҳақәшәахьеит. Виачеслав Арӡынба 70 шықәса ихыҵуеит. Ирацәоуп дызиааиз ауадаҩрақәа. Аԥсны Аџьынџьтәылатәи аибашьра далахәын, ианашьоуп агәымшәаразы амедал. Аха аибашьра ашьҭахьтәи аамҭагьы акырӡа ихьанҭан артистцәа зегьы рзы. Аха абри зегьы ҳара иааины иахьа уажәраанӡагьы ҳааиуан. Аха убысҟантәи аҭагылазаашьа иҟоу, абыржә иахьатәи аҭагылазаашьа убыс иҟалар, ари даараӡа угәы казыжьуам. Убри аҟынтәи хар ҳамаӡам. Бара бзиа избоит ҳәа ибыԥхьаӡома атеатр? Сара бзиа избоит ҳәа исыԥхьаӡоит, абыржәгьы нас акы ыҟоуп ҳәа ансаҳалак, аҿар рықәгылароума, аиҳабыратәи абиԥара рықәгылароума, саамҭа ԥшааны иалшоны иҟалозар, уеизгьы атеатр ахь сымҩахыҵуеит. Ҳәа Дырмит Гәлиа анаурқәа ртәы ҳҳәозар, акы аҭоурых, ҩба адгьыл иахырҟьаны, мамзаргьы аигәылацәа ҩыџьа бзиа реибамбара, реилибамкаара иахырҟьаны алԥсаа аиура. Араҟа иҳәоу адраматә ҩымҭаҿы иазыӡырҩуа изыҳәаны, еилызкаахьоу изыҳәан акыс иаԥхьан инеиз инаҭо рацәаӡоуп ааӡара аганахьала, ацәгьа-абзиа аилыргара аҟны. Ауаҩы абри атеатр аҿы дшыхәмаруа еиԥш, аԥсҭазаара аҟны ахәмарра шилшо. Ҳауаа ирыҵанакуа аспектакльқәа иқәыргылоуп аиҳараӡак аԥсуа ахаҿсахьа змоу, ацәаныррақәа змоу, аԥсуа цәаныррақәа змоу, убырҭ еиҳараӡак аԥсуаа ҳзааигәа иқәыргылатәуп ҳәа сгәы иаанагоит. Атеатр агьама ауаҩы дшыхәыҷу ауп ишиуркыша рҳәоит. Уи иацу адоуҳа зыларааӡаз ацәгьоура иаҳа дацәыхьчахоит ҳәа иԥхьаӡоит. Аҳәынҭқарра ахьалаго аҭаацәа рҿы абри ашкол иҟарҵааит, ауниверситет иҟарҵааит, уи иашаӡам ҳәа сгәы сыԥхьаӡоит. Уара дшыуааӡоу еиԥшоуп ахәыҷқәа ирбарц азыҳәан, алакә ибар, игәаԥхар, нас уаҵәы даҽак избандаз игәахәуан. Ԥшьышықәса зхыҵуа имаҭа уажәааигәа раԥхьаӡа акәны атеатр ахь дааигеит. Уи иацу ахымҩаԥгашьа атәы заанаҵы изеиҭаҳәаны. Арахь дсықәгәаҳа дыҩуа дықәын. Аспектакль исырбоит ҳәа арахь дсыман санааилашо, дадугааи, нас ибжьы ныҵакны дсацәажәо далагеит. Исырдырит абри аԥсуа театр шакәу. Иахьа иахьцәуадаҩзаргьы, кәашарла ҳаԥылап ҿыц иааиуа ааԥын ԥшӡа! Зегь раԥхьаӡа иргыланы араҟа атеатр аҟны иаҭахуи? ҭынч атәаны азыӡырҩра. Араҟа ауаҩы ҭынч атәашьагьы инарҵоит, аӡырҩышьа инарҵоит. Аӡә дтәазаргьы, ҩыџьа тәазаргьы, хҩык тәазаргьы, уара утәы иуду иҟауҵароуп. Аха ажәлар анҭоу асценаҿы иаҳа даҽакала угәы ҟалоит. Ишԥасҳәари, абас аимадарақәа, гәаныла аимадарақәа ҟалоит. Ари ианыҟалогьы актиор даҽакала ихы ибоит, даҽакала ахәмаррагьы изцәырҵуа. Ижәдыруандаз иаха, закәытә ԥхыӡ ҿаасҭа сызлаз, уажәыгьы схы схыҵны ицоит. Исықәнамго иҟоузеи сара алыг? Амаӡара шыздыруаз исҵәахызар, иабеихәҭоу амаҵуҩы? Ибз иҿы иҭакыхуа. Актиор дзыҟалом ахәаԥшҩы ида, ахәаԥшҩы дзыҟалом актиор ида, еимадоуп, еидҳәалоуп. Альбина лажәақәа рыла, Самсон Ҷанба ихьӡ зху аԥсуа драматә театр иҵегьы аӡыргара аҭахуп, аспектакльқәа аныҟало амшқәа еиҳа ирыларҵәатәуп. Избан акәзар, уажәы атеатр аҿы акы ыҟазарц, акы аныҟоу еилаҳкаарц ҳҭахузар, шамахамзар, ҳҩызцәа рыла ма иҳаҳауеит. Иахьа иаҳбаӡом иҳамоу актиорцәа ахьынӡаӡырго ҳәа сара избарҭаӡам. Иҳамоугьы хьыӡҳәала иахьа иаҳдыруазароуп зегьы. Иаҳдырырц азыҳәан лассы-лассы еиуеиԥшым афишақәа роума, мамзаргьы ателехәаԥшрала, арадиоала, иахьа массатә информациатә хархәагақәа рыӡбахә анаҳҳәа, аинтернет даараӡа ахархәара амоуп. Убрагьы иҵегь инарҭбааны ҳаԥсуа драматә театр иазкны аинформациа иаҳбартә, иҳаҳартә иҟазароуп. Ақалақь уааԥсыра атеатр ахь амҩа ахыҵразы ирҭаху агәазыҳәара мацара ауп. Абилеҭ ахә дасу илшартә дыҟоуп. Аҩ театркгьы ааигәоуп, иманшәалоуп. Ауадаҩрақәа зызцәырҵуа ақыҭауаа роуп. Урҭ агәазыҳәара рымазаргьы, лассы-лассы арахь изаауам. Сгәаанагарала, араионқәа рҟны зехьынџьара, иаҳҳәап, ара Аҟәа иаҳа нас лассы-лассы имҩахыҵуеит ҳҳәарц ҳалшоит, аха егьырҭ араионқәа рҟны, ақыҭақәа рҟны ирынхо даараӡа игәыгәҭажьуп ҳәа сыԥхьаӡоит. Здесь нет ни фальши, ни капли нет лжи. Всё до конца настоящая жизнь, любовь и дело. Театр — это значит смех до слёз. Театр — это значит всё всерьёз, всё до предела. Ахәаԥшцәа рзал ҭацәызаргьы, иҭәызаргьы, актиор знык асценахь данцәырҵ, имч-илша дамеигӡакәа ироль наигӡароуп. Аха актиор ари аҭыԥ аҟынтәи ауаа рацәа анибалак, игәы шьҭнахуеит, избанзар, мызла иибоз аџьабаа лҵшәадамхеит. Иҟалап, аурыс телеканал «Культура» еиԥш аспектакльқәа ҭыхны ателехәаԥшра ала ахәаԥшҩы ирбара аҵакы амазаргьы, араионқәа рҿы инхо ауааԥсыра лассы-лассы атеатр аҭаара ахьрылымшозы, насгьы уи иханарҭәаар алшоит аԥсуа кино амамзаара. Ҳара ҳтәылаҿы макьана аҿиара амам акинематограф. Макьана ззысҳәо агәыӷра ҳамоуп, аха уи зынӡа даҽа ҭоурыхуп, даҽазны ишәзеиҭасҳәап. Шәара шәахәаԥшуан аус ду аԥсуа телехәаԥшраҿы, сара уи амҩаԥгаҩ Анна Гәниаԥҳа, оператор Артур Каландиа. Абзиараз, дырҩегь ҳаибабап.